Tucu biathawi chimnak caan si lai i ramdang lai in a rak kan tlawngmi Dr. Sui Khan nih biatawi a chimnak caan sa rih lai. Caan ah hika hin a chimnak tawite na ka pek caah caan na ka pek nain le sinah tampi kai lo cucu Pathian min zong ka thangṭhat. Hlan cem ah kan Chin tuanbia ah hin mi nih khat ah minung 80 lenglo kan paam timi hi ralpi kan i tum zongah zawtnak tlangrai a tlun zongah ni khat hmun khat te ah cuticun kan paam ti hi um bal lo. Hi thlan 20 ni zan ah ka rak phan i ni 21 zing ka rak phak ding ding lio ah tlangval von um lio nih khi thawngpang a ka chim ah hin voi khat cu ka a zeitin a leh awk khi ka thei lo. Zei dah kan sualnak cu zei bantuk dah cucu bantuk ngaihchiatnak cu kan ton timi ruah tik hin ti cu national tragedy an timi pakhat miphun pakhat i ngaihchiatnak taktak a tlunmi ni a si ko ti ka ruah. E cucaah cun caantlai zong nih nawl an ka pe ta selaw kan dihlak in kan dir ta hna lai i mi pakhat chung ngaihchiatnak a thimi hna caah kan ngaihchiatnak kan van langhternak a si lai. Zapi nih dirkamh a si lai. Zapi kan ṭhu cang lai. Chin miphun nih hin Pathian hi kan duh taktak in ni hin a lang. Hika zawn ah ṭhutnak zong ting loin a leng a chung he khat lak in salam ralkap lakah kan hung chuak kho hi ka lawm tuk. Hei nih cu tikah CCF nih Christmas nan tuah ti thawng ka theih i ka lawm tuk. Hi bantuk hna ka van i ton cu ka ti kai lawm tuk. Asinain vanchiat tuk a simi cu a hlan kan deuh bak in ka theih lo ruangah tuzaan zan lei kal ding ṭhan ka si i hika pumhnak zong hi caan tlamtling te kan hun pi kho hnga lai lo caah cuka zawn i pum dih hlan i kan chuah tak hna khan khi zeidang ah ruat lo dingah nawl ka in fawn hna. Cu vial cu siseh kai lawm tuk.